Hello, welcome back. Tini plan kwrwi hai mano khoja ulangkha. Twmarok khaini twmar khai hai si mano khogra lang. Video le upload khlai nangnai ble hinkhe ba. Lantok twi sonung mani oro jaga Suzuki, Maruti Suzuki hai khe showroom tongde. Maruti Suzuki showroom ni bwskango omo restaurant kwtal. Tabok oro jaga mane cha coffee rok, cold drink rok simi tongo. Mane tongkhe teibo momo rok, hingke tei chowmein rok, hingke mwtai rok tongo. Ba available wngya kho ta restaurant kwtal ba tesa tongwi hingke nirok oro jaga phai cha phainai hingke cha phaibai mano. Kata je siya rok phunuknai ang omo oro ni ongkha. Hingke tabuk coffee kaisa nung thangra dogan kwtal, restaurant kwtal ba coffee kaisa nung thangra hapai. Simple. Restaurant kwtal ni first coffee nung naigrang. Hingke tabok first time oro jaga. Bui baksa kwbang phai aswk regular customer bangya bui sabo ta. Coffee choloi tong ble. Chole, chole ya le ya. One plate kaisa 30 rupees. 30 rupees to nungmo lab tong manjak. Tok twi bo mango. Tei gravy rok, tei mui ni, tei tomato ketchup rok, tei thung omo ta. Bo ulo customer bangkha bro, bahai nai samai ta plate kaisa 50 taka, tei samai bo rang kom bai khe kwbangma ta chapai rwk bai khe. Ulo khe customer bangkha bro wngkha. Omo je kwbang 50 taka le nangnai nangnai. Nugo de. উজালি আছে, দাও আছে, লাড়ি আছে, কি আছে? Ha, yokla. Chabai lang tabo. Hingke nirokno. Chabai lang ha. Ke yang background ding le ding le vlog rok. Ami aswk to table kainwi hingke yang ding phata ding. Phata ding table kaisa tongo. Hingke yang ding nok pha. Restaurant ni nok pha. Yes. আয়ো, রাত্রে আয়ো, রাত্রে এলে দম বিরিয়ানি, দম বিরিয়ানি থাকবো, মোমো থাকবো, chicken tikka, chicken lollipop. Horo besibak horo. Ratre besibak. আর বার্থডে কেক টেকও আছে, বার্থডে সেলিব্রেট করতে পারো, সব যে কোনো অনুষ্ঠানে অর্ডার নিতে, অর্ডার করতে পারো। Hingke horo besibak specially horo momos rok, hingke tei tma tma je kuno nwng horo besibak phalkuk ta borok salo, hingke borok normally biryani rok, hingke tei tma tma je normal jinis phalang ta, hingke horo hingke specially ma kok restaurant. The best food in city. Hingke ang phunuknai, ungkulok di phunuknai joni rok. Ungkulok ni hingke hai wng tong do, oro bwskango song rok gana. Hingke boni bwskango Maruti Suzuki. Yang khe Udaipur, Udaipur thangmani. Maruti Suzuki ni opposite side yang di. Hingke tabok to chabai lang nok thangnai. Hingke nirok naithok jala hingke bai bo je cha muchung phai chabai bai cha muchung khai tong bai. Challenging, sorry. Challenging video rok ang koi phai tongo ta. Je toi phai masa hingke tabok vlog to khlaima tongra la ha. Rang rok sorong tong lang tangba. Hingke nai tong ini rok ani channel no. Naithok jala hingke like rwdi, subscribe rwdi, share khai jas. Bye bye joto.